Nej sim saib na, plhaws ces cuag no xwb, ces plhaws kab npog muag es plhis ua kab me ib, coob tas zaj tas zog li. Saib, kuv coj nej mus saib kab me ib lawm. Neeg ces coob tshaj plaws li, teeb ces liab vog xwb. Kab me ib ces nyuam qhuav plhis zom zaws saud, kab npog muag qhov muag los nraub qaum los xwb. Tab sis mas sim qhov neeg coob dhau lawm ces ntshe yuav tsis tshua tau lub siab na. Coj nej nrog kuv mus saib seb zoo li cas. Yog cov khaws txhom lawm mas paub tias kab me ib yog dab tsi na, tab sis cov tsis tau khaws txhom ces yog tus kab npog muag no plhis ces tawm nraub qaum tuaj lawm. Coj nej mus saib lub hauv paus xyoob no seb puas muaj. Tuaj sab tod muaj ob peb tug thiab, txhom lawm ib nyuam raj no thiab, tab sis mas tsis nco qab thaij rau nej saib. Ces npaj no ces ho rov qab yos phab no lawm tos seb puas muaj na. Neeg coob dhau lawm, teeb ces liab vog nram tej no xwb xyov. Pes tsawg leej pes tsawg tus li los, xiab xiab puav leej ne. Pom kev tug no li, kab tawm plaws no na. Noj lawv tus mos no los. Lom zem tag tag thiab cov phooj ywg. Tas tseeb. Sab tom no neeg los yog coob, sab tod los neeg yog coob. Yog hauv qub teb tej hav kub hnyiab xwb ces tawm zom zaws no na. Ib tug no thiab. Ib co tseem tawm zom zaws no tsis tau plhis. Tsis tau plhis. Coj nej mus yos pem tej no seb puas muaj ntxiv lawm. Cov kab no raws li tej laus piv piav mas rau xyoo li tawm ib zaug na. Nws tawm hav xyoob, dag hav xyoob meb xaas, hav xyoob nta hneev na. Ua luaj teb tag muab hlawv ces, hlawv tag ces nws tawm lub caij them teb no ntag. Zoo li txhia niaj txhia xyoo tsis tawm, xyoo no mam rov qab tawm na. Muaj ob tug nyob puag pem no, dawb dawb pem no thiab. Coj nej los nrog kuv saib, coj nej los nrog kuv txhom lawm. Twb tawm tawg no tas tiag, tawg no, nra plaug paug no, lauj kiag no. Tus kab npog muag tseem nyob ntawd, qab tas kev no, cov kab lauj kiag no. Kab npog muag ces dawb dawb vog tej no xwb tab sis mas tsis tau plhis li lub sij hawm no. Yog 8 moos 35. Cov kab no mas nws tawm txog 10 moos 11 moos ib tag hmo na, pib tsaus ntuj xwb ces yeej pib tawm los li lawm. Kab tseem coob kawg tab sis ua cas tsis tau plhis li, tseem tuaj ntxov zog lawm. Ib pliag cov tawm zom zaws kuv hais no mam li plhis tuaj, mam li plhis tuaj mas rov qab txhom rau ib lwm thiab na. Cov txiav txiav raj xyoob lawm ces lawv txhom puv, lawv txiav dua lub tshiab lawm, muaj hnab yas hnab plastic los ntim rau plastic hauv, tsis muaj ces txiav tag raj xyoob xwb. Tsis nco qab npaj, tuaj pem zos tuaj tsis paub tias kab me ib tawm. Dhau plaws lub caij no mus ces cov phooj ywg ua teb ces nruab hnub ces kab me ib quaj zom zaws, taug kev ces kab me ib ces txuas zis zom zaws rau yus. Dhau lub caij no mus ces nej tawm rau ces nej rov tawm hmo ntuj ces tsaus ntuj ces nruab hnub, tsaus ntuj ces tawm no nruab hnub ces daim dawb vog tej no, nruab hnub ces quaj zom zaws, ho hmo ntuj ces kuv lub twb pom kev no thiab. Cov no cov plig plig, tag kuv twb pom kev tsis txog. Hmo ntuj ces yog thaum laus ces rov taws ces ya tsheej npoj tsheej npoj los. Koj los txog no kuv txog sab tod, pem koj tsis muaj kuv yog tas. Kho siab tshaj plaws cov phooj ywg. Nej cov niam cov txiv uas ib txwm kheev nyob toj siab txhom tej kab tej zaum tej kab me noog no coj los noj ntxuag zaub ntxuag mov, nej rov qab pom li no nej puas kho siab thiab cov niam cov txiv? Tus no ces twb plhis laib lawm tus no na. Tab sis tej yog ne, yog cov mos mos ne, qhov tawm plaws tawm plaws no xwb mas noj mas noj qab tshaj cov phooj ywg. Zoo noj heev li. Peb teb chaws hu kab mem ib na, ho nej teb chaws xyov hu li cas na. Cov kab ces tawm hauv tej hauv paus xyoob no los xwb. Kho siab kawg nkaus thiab kuj lom zem kawg nkaus. Peb tuaj tsis yog ib leeg ib tug, thaum tuaj peb ua ke tuaj plaub leeg xwb tab sis tuaj txog tom no ces xyov teeb ces liab pes vog, qab vaj tsib taug, qab teb dhau luag teb. Tawm coob kawg tab sis tsis tau plhis, siab ntev ib nyuam pliag tso mam rov qab coj nej los txhom dua cov phooj ywg. Pab sab ntawd koj mus, sab pem no tsis tau kev mus, tsis tau kev. Hnov hais tias pem coob kawg, nkawd hu kom wb mus pem no peb mus saib seb pem puas coob ne. Cov hauv teb los muaj npaum cov mos puag pem hav zoov los. Coob tas zaj tas zog. Lawv txhom kab mem ib os, ntuj ntuj. Nej teb nej chaw puas tau txhom dua thiab? Kuv xav tias yog cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Nplog, teb chaws Thaib no xwb ces tej zaum sawv daws yeej txhom txhom zom zaws na. Ho cov nyob lwm txoj teb chaws mas kuv kuj tsis tau paub thiab. Peb cov nyob sab Nplog thiab sab Thaib mas huab cua muaj ntsis sib thooj, tej xyoob ntoo muaj ntsis sib thooj. Li ntawd na cov phooj ywg na, sawv daws saib li no ib yam pliag saib dua. Na, pas tas maj maj ces twb tsis nco qab thaij laj iab rau nej saib na. Tsis tau thaij kom tseeb kom meej. Nws yog tus kab npog muag li no na. Lub nraub qaum tawg ces nws plhis tus kab zoo li no los, tawm tus kab zoo li no los na. Li no, pas tas nws coob coob ces sib huas xwb ces thiaj zoo li tsis thaij kom tseeb rau nej pom. Tus kab yog tus pem no, tus plhis tau yog tus no na. Ob lub qhov muag no, nws tsheej kab muaj tis lawm, ob tug tiag ob tug dawb dawb no. Ob tug no, tus no, sab tom no los yog tus no. Ob tug tis no mam li tawg ces mam li ya tau na. Ces thaij no rau nej saib, nej soj qab saib seb peb yuav txhom tau ntau npaum li cas na. Peb txhom thaum lub sij hawm 8 moos twb los txog rau 10 moos li no lawm, tab sis cov kab no kuj tawm tsis tau dua kiag. Ib tug tom no thiab, lub yeem teeb no kiag. No lawv mus lawv sab tod, kuv los sab tom no ces ib nyuag muaj ntau zog na. Lawv tsis los nrog kuv huas lawm. Xiam rau qhov hmo ntuj es thaij rau nej pom tsis tseeb. Tus kab, kab no mas noj qoos kawg, yog leej twg nyiam noj. Tab sis ib txhia noj kuj tsis haum nws tus kheej thiab. Xws li noj tas ces nws ho cia li kawg ua xuas, nws ho cia li kawg mob plab. Muaj coob coob leej ntau tus kuv yeej pom lawm thiab, tab sis yog cov neeg tsis xaiv ncauj yam peb cov no ces tsis xoom xaim li na. Txhom tau lub raj no na. Tab sis mas tso no rau hauv li, ib tog raj hauv li, hauv li, pom hauv li, hauv li, hauv li. Hav quas hlawv xwb ces txhom tas tes dub tag li. Cov phooj ywg thiab tsoom saib sawv daws, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nej ho los nrog peb soj qab saib na. Lawv twb txhom tau plaub hmo, hmo thib tsib hmo no lawm. Peb hnov peb mam tuaj nrog lawv txhom ces tuaj txog zoo li lawv kuj muab txhom thiab zoo li nws kuj tawm tawm yuav dua lawm thiaj li tawm tsawg tsawg li no. Lawv cov nyuam qhuav tuaj mas hawj yog txhom tau tej raj luaj nkaus ncej puab mas ntau tiag tiag hmo no lawm. Txhob yog raj loj li loj tuaj tab sis mas neeg tuaj coob dhau, neeg paub coob dhau ces tuaj sib huas xwb ces ib leeg tau ob peb tug xwb. Neeg coob coob ces yog tsis tshua laib na. Kuv coj nej ncig no mus ib lwm rau tod seb puas pom muaj qhov twg lawm. Ces kuv ho yuav coj peb los mus tsev lawm xwb na. Thaum txog vaj txog tsev los yog txog chaw nyob lawm, kuv mam li tso rau nej saib thiab muab nchuav rau nej saib hais tias tau ntau npaum li cas na. Yog hmo no neeg coob coob es sib faib ib leeg ob peb tug xwb. Txhob yog li ntawd mas zoo li txhua hmo tuaj txhom mas daim dig daim dob tag pob ntoo no ces daim dawb vog yam puag ta kuv tsom rau nej saib ntawd xwb. Ib zaug no kiag los muaj tej tug tseem tsis tau tawm thiab plhis tag thiab. Tab sis mas haj yam sab sab tsuag tsuag zog cog li lawm, twb 10 moos no lawm.